E início ano letivo Rio Rural Sinhat, sala de aula Balu, na Escola Farol, labelha lá o processo aprendizagem. Desde início ano letivo, tina Rio Rural Sinhat, ensino básico central Farol, e a minha sala de aula Balu, labelha lá o processo aprendizagem no dia, tamba falta professores. Situação não acontece, foi no Ministério da Educação, foi a decisão, onde lá estende contrato para professores contratar o CIRA e a Tina Rio Rua no Sintolo. Dune e a EBC Farol Professores Parciais no Sintolo, no contratado na Rua, obrigado tem que para, onde reinfale solução com o Ministério da Educação. Tira observação com o CISIEMEN e a Escola Farol, sala de aula barra como abandonado, mas que estudante CIRA na CONU e Laran. Estudante Vladimir Guzmão, o Lenil de Lima Amaral, expressa sira ni sentimento triste hori ateten situação ne halo estudante sira la con materia barak la con tu la con materia la con botot la con sen moras tama de so sen ka tama so sen ka tama nunca norin am la con materia la ba mi tama de so sen ka tama tama in lorong de tama semana itu tunggu tama, maka kami ke sang hitang materi. Mekar bet sosia tabel tama sosia bet tama udah bila nuring amis yerne tama amin lakon materi barak kuna. Ini am lakon tempu barak osang mai skola laya materi tempu lah ham senti tristi tamba profesor sira laya hoto. Si, ami lakon tempu materi naru barak no am lakon materi hira kerasa ham senti tristi tebes. Mekar profesor sira tama lau normal fel. Lakon sabara ko di mai skola, lakon tempo bara. Ame turun turun mas labela, emo tutulitan. E sorin selo ke Feliciano da Silva, representante Inan Aman Husi, EBC Farol, exige Ministério da Educação, a tu resolve la lais problema ne, o de bela normaliza, fale processo ensino aprendizagem e escola refere. Am triste tamba labar sira mai a escola, a tu aprende. Am nio, o answer ne, objetivo mai escola ne, a tu aprende. Mas ver na realidade sira mai wansira abandona hela tamba ya sala profesores la ia o balu aprende balu aprende jaje balu lao ya saula balu ya lao balu la lao tamba ne dificulta boti dam tamba idane ma kami bina aman tristi resolve la lais profesores contratado ser ne problema atununela la bele dificulta filafali ba ia alunus o ami nama. Tambah ami ina ami nama ne akara kami ne wansir maya para atau maya sekolahnya atau aprende. Tambah osang sira maya atau aprende ne resultat iya. Duke sira maya alimar de fila osang sira selu kareta saugate. Diretora EBC Farol, Filomena Freitas Chateten, da Daune e a Escola Refere, menos teves professor a tornar em disciplina sira nebe importante, tamba professor sira ne tem que hanor intuir nia área específico. Quatro dias agora da que né, professor Selaia, a mi início do ano de tempo, a mi comecei dia 15 de, foi na Daune, 15 de janeiro, então a data hoje, sala mama, e tá bota foi observar assim, Hari kata salah emalaya, profesor selaya. Profesor sendiri maka agor ia dadak ni, profesor sendiri maka honi disiplina rasi. For example, nanti tetu ho belusia ho ida nebe mak ia dadak ni mak sura ho matematik ida de. Ne mak sura perinci nebe mak tamasai huri perinci resta ni salah. Mas agora basta ni aulas, mas para o resto da matéria não há. For example, quando a língua portuguesa, a inglesa, história, geografia, física, lá ia tu queres. Esportes lá ia. Da Daune e Escola Farol, professores permanentes, Amutu Katnulu Resinida, no total estudante Liu Rihunrua. Luciana Amaral, Aderit Semenes, GMN.